West Karbi Anglong Hamren Rongpangbong Dilip Teron ahem kachobipon Senmili Teronpi aphan jangthu akengdunset. Dilip Teron ahem menthu karnu amat jangthu kesopik pen ajok Senmili Teronpi aphan akeng along jangthu kerung tong amat chorset. Amek ahir do-o anta thang birta api apo atum aphan pipe. Chiklo ejon keplengpo dokdok ansi api apo atum birta kachelong. Bonta api apo atum pen kethanpon ateng ke Senmili Teronpi aphan Dilip Teron abang school nangpadunpi pu pen ajoksi Senmili Teronpi aphan ahem vandetlo. Senmili Teronpi pining pen ningkan kethom kechok anlo. Lapen ingdeng isi charlidunbomlo. Senmili Teronpi abang bang ahemsi chethan ajok nephan jangthu nangdunset pu chethan ajok adung arai atum api apo atum aphan phone call pisi hangpilo. Laso birta charjulongsi api apo atum nanghumri aphan vanglo. Kephovek aoso kachethanpon ateng ke alanghan kaiketa ketheng kechok kachenek pusi chethanpon. Lapen api apo atum pen kethan ateng ke alangtum aphan thang birta ta pipe. Laso ajok aning dukpiklo pusi ningjepon. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. Kita selo ampare. Te pulo. Parke? Nang parem damphitlo, mang parem damde ma? Parem damphitlo, sir. Parem damphitlo. Parke? Aphi de pilo nai pu eh? Aphi de pilo na. Kodak hi pi rum long le dam. Ama hai amek kepaklang thabarere pu. Hai sina tam. Aphi de bang pilo nang adam kepaklang thabarere pusi nangphi nang tamlo ma? Te komatlo la nangkipu ke? Sarpi bang. Sarpi bang. Te la Dilip Teron te nangphan pilo nangkipu ke? Nangpi sar hai bang pulo nangkipu ya? Nangpi atum vanglo te hem chedunnon pusi nangpu. Nangpi atum vanglo pon te hem chedunnon pusi nangpu. Nangpi sar hai bang he. Lapu-an nan ma. Te nang reng aso se bo? Reng aso. Nang reng aso. Malo nang atheng ke? Ma bang te nang atheng eh? Kurjang ma. Kurjang bang. Pi pulo te nangning nang atheng-i eh? Kami. Hala nangpi sar man chepaklang det po. Hala nangpi sar han chepaklang damlo ma nang theng bot bot detlo. Te nang atheng eh, konatlo nang atheng ke? Neli chunang bong si dam pare. Neli chunang beng pare. Nang chunang bong si dam nang nu ta nang beng pare. Nang nika bang lo bo lake. Nang chalo. La lang keso kedung ta mek abang ke thik-o lo bo. Oh, nang mek abang along chot ma, mate nang bang arjon anta lang keso nang ro lo. Kali, kali keng anchot. Nang keng anchot. Abang ke baru de la, keng anchot. Hala mek ta paklang nai pulote paklang de. Ta ajar suvelang pusi netum aphan nai than mati, amek ji suvelang le si nai than. Non ke methu anlo le. Non ke methu anlo. Lasi thang adovai, thang adaro. Chenam mane pu lang keso kedung vek. Alangli Dilip Teron hem kebidun. Ining anduk kedun nangkok alam thila pu helo. Alangli nangkechak ateng pute neli so aphan alangli nangkechak alamthe chethan nangkokpo. Kipalum seta neli sopi aphan nangkechak alamthe lapu helo. Ne langponpo, ne luponpo, nangso pu an aduk kedo la-an alak kepho. Apot ne monit pimanponpo pu alang Rongpangbong Dilip Teron abang neli hem vanglo, nangchak nangchaklo. Seta alang nangkechak amatsi ju mesen jibon, mesen me jibon pusi neli sopi aphan chubidun koklo. Rongpangbong Dilip Teron ahem, alangli helo nangchak abang pu. To la-an ipute pulo, ningkan isi hini angbong anke thang khobor ta avedetlo, seta puthot aningkan abang ke aro netum aphan thang khobor birta nangpepe na oso langso chor dolo, la-an thu voiphit seta alangli ke khobor nangpi thekthedetlo. Pi apotsi khobor nangpi thekthedetlo ma, hala oso adon aprek kedodun thu aphi ansi, hala adon aprek amonit si khobor nangpilo. dak nelitum aphan phone nangkurilo, lasi nelitum chedamlo, ahem kedam anta lang kevai anta jundam longle, lapen an anta chodam longle nelitum aphan lapu-an. Neli ning honduk kedo-i alamthe abangke. Dilip Teron ke komat ne? Rongpangbong Dilip Teron. Lahelo. Amonit ke neso aphan kechak ponji pu nangchak amonit lo. Non abang ke nangchak pi ponpedet amonit ke Dilip Teron helo. Rongpangbong. Rongpangbong Dilip Teron. Nanglitum hem abang ke? Nanglitum hem abang ke? Nelitum ahem mena ke Sarucha. Nangli men abang ke? Nangli ke asopo, ala asopi, pini apo lo bo? Oi, kalang lo neli ke la oso lak. Po, mane oso chepon-ikdetpo, hala kaklengsir hai vang mat pudunlo. Ma oso neli chepon-ikdetpo, ma alangli nangpudunlo, ai. Lapu heno bo mon he, kopi hai, aja sita pini damdedet non, ma mon ove chingvai chingsai thu nang. Neli ta vang-ikpo pulo ma. Ai neli batai kep le neli vang sita la-an henlo bang nangpinchong-i, batai ingkoi le neli vang sita lapu-an henlo bang nangpinchong-i. Ma neli oso chepon-ikdetpo pulo ma neli bang oso chevandetlo. Anpar kepu dika mo ne ta alangli ta Sarucha vangbom alang apot. Ama mo hadak chingki chethan longpo pusi neli pu tekanglo he. Anke la-an ta, pen alangli bang ko hadak neli ik man phone nangkuri thulo. Ai ong sar nangli ingjir nai pu tekang Sarucha vangtha nangli ta. Mo arnisi arni Sarucha vang ve pinun ingphong bang nangli Sarucha vang. Lale chelang pusi nangli ingjir nai pu tekang pusi netum aphan nai pu tang. Ma netum bang kosonsi nangkidunde pin nangchethandunde pin pen le kipu longpo ma pajalo jo. Ma lasi alangli ning sodung. La-an pen ta ning sodung lang pulote netum hem vang lang pulote mo jat pen sita nanglitum asong ta ko nangsai pidun thuno pajalo nelitum bang. Apon nalo. Te la, nanglitum te laso oso pen hala chepulok pen ke katerek thu non kebi ko, komat hem bang lo? Non Rongphar hem si tekang. Rongphar hem. Rongphar hem si bi tekang, amat kai arjon pule netum si chak kang ali. Puthe la non pining exam he, non exam arnisi dam ahut bang nithom dolang pulo, non nithom exam juda si nangthondunlo. Pen la non ko exam final pidu ahut ta laso ada Rongphar hem si thondampo. La non exam ingsek abang. Mo la exam final juda si terek sita netum terekpo. Amat dak Rongpangbong si adim mesen. Rongpangbong arleng paling li anuttin kaheno per li mati. Ma bang Rongpangbong si adim mesen dolang pulote school pen terek re lang pulo. Amat jongsi alangli Rongpangbong along ta nangchak king abang avelo pulote chevandetpo he, netum ta netum aso lo mati. Chevandetpo along prek terek unpo. Hapta rui an aholom si.